Merhaba arkadaşlar, ben Sümeyra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu papatya tokanın yapımını paylaşacağım. Aynı zamanda bu çiçek tokalarınızı nasıl lastik tokaya çevirirsiniz? Sağlam bir şekilde. Çünkü gerçekten sağlam. Onu göstereceğim. Evet, hemen yapımına başlayalım. Evet, şimdi biraz malzemelerden bahsedelim. Bu tığım. Tığımın numarasını küçülttüm. Meğer küçük tığla örmek daha kolay oluyormuş. Gerçekten büyük tığla zorluyor örmek. Sonrasında arkasını dikeceğiz. Bu yüzden bir hayalet ip gerek. Daha sonra kullandığımız ipler bu tomurcuk için turuncu. Ve bugün toz pembe yapacağım papatyayı. Bunların ikisi de Alize Cotton Gold. Ben yine numaralarını açıklama kısmına bırakırım. Şöyle ilk önce bu orta tomurcuğundan başlayacağız yapmaya. Ve sonra kenarlarındaki yaprakları yapacağız. En son arkasını lastik tokaya çevireceğiz. Başlayalım. Önce bir sihirli halka yapıyoruz. Daha sonra sihirli halkamızı 6 yuva ile dolduruyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve çektim. Sihirli halkayı kapattım. Şimdi birleştirelim. Ve kestim. Evet, bu ipi bakın yandaki yuvadan tığımı soktum. İpi öne geçirdim. Daha sonra diğer yuvaya arkadan öne sokup bu sefer arkaya geçirdim. Ortasını sıkıyorum ve bağlıyorum. Evet, ortasını yaptık. Şimdi kenarlarına geldi sıra. Bakın gördüğünüz gibi bu 6 yapraklı. 6 yapraklı yapacağız. 2 defa dönerek yapacağız. Şimdi göstereceğim size. Şimdi buradan başlıyorum. Öncelikle burada kaç zincir çekerseniz yaprağınızın büyüklüğünü belirleyecek. Daha küçük yapraklar istiyorsanız daha az, daha büyük, daha uzun yapraklar istiyorsanız daha çok zincir çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben 6 zincirle çektim. Biraz daha büyük oluyor. Bu şekilde. Daha sonra bunların üzerine bu 6 zincirin üzerine yuva olarak kullanıyorum bu 6 zinciri. Ve birer tane sık iğne yapıyorum her birine. Yaptım. Ve aynı dibine batıyorum. Yani başladığım yere batıyorum. Evet, daha sonra yandaki yuvaya geçtim. İkinci yuvaya. Kaydırma yaptım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine tüm yuvalara sık iğne yapıyorum. Yani 5 tane sık iğne yapmış oluyorum. Ve yine başladığım yere batıyorum. Bakın 2 tane kulak oldu. Bunlardan 6 tane olacak. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Yine yan taraftaki sıradaki yuvaya kaydırdım. Üçüncü yuvaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Ve bu yuvaların hepsine birer tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve başladığım yere dibine battım ve kaydırma yapıyorum. Yani batarken kaydırma yaparak batıyorum. Şimdi ben bunun altısını da tamamlayıp geleyim. Evet, geri geldim. Ben 6 tane yaptım. Gördüğünüz gibi sonuna kadar. Şimdi yapraklarını yapacağız. Yani 2 aşamalı dediğim buydu. Önce ortalarını hazırlıyoruz bu şekilde. Daha sonra yaprakların üzerini tamamlıyoruz. Şimdi ilk olarak 1, 2, 3, 4, 5 kullanacağımız 5 yuva var. Bu ortadakini de yaprağın çoğaltmak için kullanacağız. Şu orta kısmı oluyor. Bu orta kısmı. Şimdi göreceksiniz zaten. Evet, birinciden başlayalım. Önce bir tane sık iğne yapıyoruz. İlk sıra sık iğne. Daha sonra ikinciye çakma ikili trabzan yapıyoruz. Bundan sonra kalan sıraları da ikili trabzan yapıyoruz birer tane. 1, 2, 3 ve geldik orta kısmına. Orta kısmını şöyle ince, bakın burası. Burada dönerken 6 tane yapmıştık. Oradaki zincir oluyor bu. Buraya 3 tane ikili trabzan dolduracağız. 1, 2, 3. Daha sonra şimdi sıradaki yuvalarımıza burada yaptığımız gibi bu sefer sondan başa doğru yapacağız. Yani 3 tane ikili trabzan, bir tane ikili trabzan çakması ve bir tane sık iğne. Bir, iki, üç. Şimdi bir tane ikili trabzan çakması yapıyorum. Ve bir tane de sık iğne. Evet. Şimdi başladığım yere, yani bu yaprağın dibine batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Evet, ilk yaprağımız
oluştu bu şekilde. Şimdi ikinciye geçelim. Yeniden tekrar edelim nasıl yaptığımızı. Evet. Bakın bu iki tarafta da beşer tane yuva oluştu. Bu beşer yuvanın ilkini sık iğne, ikincisini çakma ikili trabzan, kalan üçünü de ikili trabzan yapıyoruz. Ve orta kısmını 3 tane ikili trabzanla dolduruyoruz. Hemen başlayalım yeniden. İlk yuvaya bir sık iğne. İkinci yuvaya çakma ikili trabzan. Kalan yuvalara ikili trabzan. Şimdi orta kısmına geldim. Yine aynı yerden 3 tane ikili trabzan. Şimdi yine 5 tane yuva kaldı. Bunların üçünü ikili trabzan. İki tane yuvamız kaldı. Bir tanesini çakma ikili trabzan. Sonuncuyu sık iğne yapıyorum. Ve yuvaya, yuvanın dibine, yani bu yaprağın o bulunduğu yuvaya batıyorum ve bir kaydırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi iki yaprak oluşmuş oldu. İsterseniz üçüncüyü de anlatayım. Daha sonra gerisini ben tamamlayayım. Evet, yeniden üçüncü yaprağa geçtik. Bakın burada 5 tane yuva var. Bu taraftaki yuvalar çok belli olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5. Burada arttırma yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. İlk yuva bir sık iğne. İkinci yuva çakma ikili trabzan. Üçüncü ikili trabzan. Dördüncü de ikili trabzan. Ve beşinci de ikili trabzan. Ve bu altıda burada 3 tane aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Ve şimdi kalan 5 tane yuvayı, üçünü ikili trabzan, kalan ikisini ikili trabzan çakması ve sık iğne ile dolduracağım. Şimdi küçük tığa geçtim ama tabii ki beni biraz daha zorluyor. Bu sefer daha sıkı örmeye başladım. Şimdi ikili trabzan çakması ve sık iğne. Ve yaprağın bulunduğu yuvaya, bakın bu şekilde dibine batıp bir kaydırma yapıyorum. 3 tane yaprak oluştu. Şimdi gerisini ben tamamlayıp geleceğim. Bakın bitirdim. Ve şimdi ipi arkaya geçiriyorum.
arkada 2 ipi düğümlüyorum. Ve sonra tüm ipleri kesiyorum. Gördüğünüz gibi çiçek bu şekilde. Bakın tığ ne kadar fark ediyor. Şu büyük tığla örüldü. Bu küçük tığla. Boyutu biraz daha küçüldü. Şimdi arkasına bu kısmı yapacağız. Gördüğünüz gibi bu kısım çok basit aslında. Hemen yapalım. Yine aynı renk ipimizi alıyoruz. Ama mesela bu ortası turuncu ya, arkasını turuncu da yapabilirsiniz. Öyle çiçeğin devamı gibi görünür. Tatlı durur. Ama şimdi ben pembe ile göstereyim. Hemen yine bir sihirli halka yapalım. Sonra sihirli halkayı 6 yuvayla dolduralım. 1 2 3 4 5 6 ve sihirli halkamızı sıkalım. Ve birinci ile ilk yaptığımız yuvayla birleştiriyoruz. Evet, lastik burada devreye giriyor. Şimdi öncelikle bir tane zincir çekelim. Bu 6 tane yuvanın hepsine ikişer tane sık iğne yapacağım. Ve 12 tane olacak burada yuva sayısı. Ama sonra devam etmeyeceğiz. Zaten ikinci sırada bittiği için. Ama orta kısmına, yani araya lastik girecek şu şekilde. Bakın böyle koyacağız ve biz etrafından lastik yokmuş gibi öreceğiz. Bir tane zincir çektim. Şimdi sıradaki yuvaya 1 2 tane battım. Şimdi bu lastiği yerleştirirken sayarak da yerleştirebilirsiniz. Çünkü 12 tane yuva olduğu için 6 bir tarafta 6 bir tarafta kalırsa dengeli olur. Ama ben göz kararı yapıyorum. Şu bir ek yeri var lastiğin. Ek yerini ortaya getiriyorum. Çünkü burayı silikonlayacağız. Sonrasında daha sağlam olsun diye. Bakın. Şimdi buradan sanki lastik yokmuş gibi sıradaki yuvaya 2 tane sık iğne yapacağım. Bir, iki. Bakın 3, 4. 3, 4'ü aynı yuvaya. Şimdi 5, 6'yı 5, 6 aynı yuvaya battım. Şimdi yeniden lastik burada ve yine lastik yokmuş gibi lastiği şöyle kenara alıyoruz ve sıradaki yuvaya sık iğne yapıyoruz. Bakın lastik ortada kaldı. 1 2 3 4. Başta da 2 tane yapmıştık zaten. Trabzan. Pardon, sık iğne yapmıştık başta 2 tane. Burada da toplamda 6 tane oldu ve ilk yaptığım sık iğnenin yuvasına batıyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde arka tarafı bitirmiş oluyoruz. İpi keseyim. Bakın. Öncelikle ipi yok ediyorum arkaya. Ve şimdi ipleri düğümlüyorum.
arkası bu şekilde oluştu. Buraya yapıştıracağız önce. Bakın tam bu orta kısmına hem düğümün olduğu hem de lastiğin birleşme kısmının olduğu tam orta kısmına biraz silikon yapıyorum. Kenarlarına yapmıyorum çünkü orayı dikeceğim. Evet, daha sağlam olsun diye iki şekilde yapıyorum. Sadece silikonla da yapabilirsiniz ama tam sağlam olmaz. Şimdi hayal ipim var burada. Bir düğüm attım. Sonra bir tane daha attım. Ama tutmadı. Kayıyor. Bu ipi kullanmak biraz zor. Ama görünmediği için bunu tercih ediyorum. Eğer siz bu evinizde bu yoksa aynı renk ve bu şekilde pembe bir iple yapabilirsiniz. Şöyle dikmeye başlıyorum. Tüm yuvalardan sırayla teker teker bir alttan, üstten, ipi de bu taraftaki elinize şöyle tutarsanız dikerken bu düğümlenmez. Yoksa düğümleniyor. Bu lastikleri ben yurt dışından aldım. Ama illaki muadilleri vardır. Olmadı zaten büyükleri de kullanabilirsiniz. Büyük dediğim tabii ince olanlar. Şimdi bitiriyoruz. Ve bitti. Bu şekilde papatya bir lastik tokamız oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.